Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi syarrafal anam bisahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami maulidin hawa syarrafa wa fadla. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahida, la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita semua jantung masih berdenyut, roh masih tajali di dalam tubuh, hidung masih bernapas, dan di dalam napas itu kita isi dengan zikir kepada Allah, hati ingat kepada Allah, lidah menyebut nama Allah. Ini pertanda nikmat Allah selalu menyertai kita. Salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu seorang nabi yang sangat cinta kepada umat. Kecintaan Nabi, pernah suatu kali datang malaikat maut. Dicuboan sakik mati umat ke Nabi. Kemudian setelah itu baliau disembuhkan kembali. Nabi batanyo ka malaikat Izrail, "Ya Izrail, ya, seperti inikah rasa sakitnya kamu mencabut nyawa umatku nanti?" "Oh, lebih daripada ini, ya Rasulullah. Iko sabanta ko lah baambuih-ambuih ko, ya Rasul. Alah bauruik-uruik, alah basanang-sanangan." Ah, jawaban Nabi, "Eh Izrail, jangankan lebih sakitnya daripada ini, sakit seperti ini saja yang engkau berikan kepada umatku, sewaktu nyawanya diambil, mungkin umatku tidak ada satu orang pun masuk ke dalam sorga." Ndak ado umaik ambo nan ka masuak sarugo, takah jo kok takah ko. Jadi saya minta kepadamu, ya Izrail, tolong kumpulkan seluruh sakit mati umatku di dunia. Berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka semuanya masuk ke dalam sorga. Cubo bayangkan. Dia ambo nak manangguang supaya umatku semuanya masuk ke dalam sorga. Jadi, masiang-masiang nabi ko ado ciek doanyo nan jitu. Maksudnyo samo tangkah mambaliakkan talapak tangan, diagiahkan dek Allah kapado saluruah nabi, ado doa nan paliang jitu. Pokoknyo samo doa langsuang tarwujud. Seluruh nabi diberikan oleh Allah. Seluruh nabi-nabi lah nyo baco doa tu di atas dunia seluruhnyo, kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad doa nan ampuh tu ndak nyo baco doh. Nyo simpan. Nyo simpan. Jadi nyo simpan, sewaktu perperangan Uhud, sampai tangga gigi Nabi, sampai luko pipi Nabi, ampia tubuah Nabi kanai panah. Waktu di Taif, sampai mahele darah ka dakek batih Nabi. Sahinggo malaikat pun mangatakan, "Ya Rasul, angkau kan ado doa yang mustajabah. Baa mangko indak angkau mintak kapado Allah? Baa ko indak mandoa engkau kapado Allah, sadangkan engkau kini lah marasai, ya Rasulullah?" Dijawab dek Nabi, "Wahai malaikat, doa itu memang ada. Kenapa tidak kamu baca? Aku simpan doa itu khusus nanti untuk umatku di hari kiamat. Ambo simpan doa tu kini untuk umaik ambo bisuak." Ah, itu mangko Nabi bisa mambari syafaat, karano doa nan disimpannyo tu lah nan dikaluakan nanti di hari kiamat. Ah, cubo bayangkan. Kan ado nan batanyo tadi, nak, baa mangko ndak didoa ne dek Nabi kini? Ah, itu jawabannyo. Karano untuak awak. Awak ka masuak narako, masuak sarugo? Ah, untuak awak bisuak tu dek inyo supayo masuak sarugo. Ah, itu jawabannyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, di dalam suasana kito zaman terkini, memang nampaknyo supayo cegak diri awak, jan acok na bacakak tubuah dengan ati. Urang kalau acok bacakak tubuah nan kasa dengan hatinyo, hidupnyo akan keluh kesah. Ah, contoh bacakak tubuah jo hati, hatinyo lah nyato mangecekkan berjudi haram, tapi tubuahnyo dibaonyo bajudi. Bacakak tubuahnyo jo ati. Lah nyato-nyato hatinyo mangatokan sumbayang ko wajib, tapi nan inyo ndak jo namuah sumbayang. Lah jaleh hatinyo bakato baduto ko ndak buliah, tapi nan muluiknyo baduto juo. Jadi baa, hati jo tubuahnyo sorang lah acok bacakak, itu mangko hiduiknyo keluh kesah. Indak ado ketenangan batin di dalam dirinyo, karano nyo bacakak ndak jo urang lain doh, jo dirinyo surang. Lah, kalau berbicara nan hati paliang dalam, ndak ado we manyuruah untuak maliang doh. Ndak ado manyuruah untuak berjudi doh. Ndak ado manyuruah untuak bermaksiat doh. Kok ditanyo hati nan paliang dalam, yang kebenaran tu jaleh dek ati. Tapi baa mangko tubuah mangarajoannyo, di sinan mangko ndak dapek ketenangan jiwa. Orang yang tanang jiwanyo, kayo jiwanyo, itu urang nan sasuai tubuahnyo jo hatinyo. Hatinyo berzikir kapado Allah, nan lidahnyo iyo dibao manyabuik namo Allah. Hatinyo nan ndak sumbayang, tubuahnyo iyo mangarajoan sumbayang. Kalau lah salai hati di lua jo nan di dalam, mako kito mandapekkan air yang segar, yaitunyo air makrifatullah. Mako tanang jiwa awak, ibu bapak. Sabab kalau lah tanang jiwa kito, insya Allah dibao baibadah aman. Tapi kok arato benda jo dipabanyak, indak dipikian iduik ka mati, ka baranalah dunia ko. Iyo, ka baranalah. Suatu contoh, awak mambali oto tigo, rumah batingkek, sipatu bakilek. Awak caliak ko tampek tidua babalie dari Jerman 45 juta kurang 1.000. Iyo, kalau kini kan tarif tu kan ado nan 900 ge babuek. Tapi nan sabana pas je tu. Ah, Macam-macam. Kiro awak disuruah sumbayang dak namuah. Mangecekkan Allah tu sayang ka ambo, kana sumbayang juo lai. Dek sayang lah mangko kayo ambo. Nyo ukua sayang Tuhan tu jo kayo. Singkek carito, matilah bapak ko tadi. Mati inyo, mangko tinggalah seluruhnyo. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Ko sampai apak-apak dahulu mati, amak-amak diambiaknyo dek urang. Akhirnyo baa? Lah dijadilah. Manangih urang rumah ko awak maningga. Dek, lah maningga suami awak. Ndak ado ayah anak awak lai. Lah banyak nan dibuek, ndak ado bisa nan dibawo, ciek juo doh. Tingga sadonyo manangihnyo. Alah sanang lo lah ati apak nan mati ko. Paso urang rumah manangih. Kiro lah dimasuakan ka dalam kubua, manangih juo urang rumah baru. Tapi tangih lah babeda sangenek. Oi nak, kama ka dicari apak ayah ko lah. Apak ko lai nak. Ah, tu lah babeda. Dak awak nan ditangihan kironyo lai. Ka ganti awak nan nyo tangihan. Iyo manangih juo, pi ka ganti awak. Jadi, lah masuak awak di dalam kubua, karano baribadah indak ado, bagadang malaikat Mungkar Nakir. Nyo tutuah awak sajadinyo, sabab ditimbang-timbang nilai ibadah dak bara. Nan dipajuangkan salamo ko, kironyo dak lo bisa dibawo ka dalam kubua, oto tingga, rumah gagah tingga, urang umah tingga. Lah sampai dah urang umah, batamu lo jo urang nan cocok jo inyo. Tamanuang awak di dalam kubua. Awak nan mambali oto, urang nan mambawo oto jo urang rumah awak. Awak nan mambuek umah indah bagaikan istana, urang nan tingga di sinan jo urang rumah awak. Awak mambali kasua spring bed di Jerman, urang nan tidua jo urang rumah awak. Maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Baa caro e? Jadi, dek kito nan basamo sabalun itu tarjadi, tu mangko kito baribadah. Kok lai baibadah awak, itu labiah sanang lo lai di alam barzah daripado alam dunia ko. Contoh, ado seorang ingin taubat, lah mambunuah urang 99 urang. Rancana ka taubat, pai bacari buya. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." Duduak. "Jadi, Buya, a kaba?" "Awak ka tobat, Buya." "Apo bana karajo anak mangko tobat bana?" "Awak mambunuah urang, Buya, lah 99 orang." "Hah? Batua banyak lah?" "Iyo." Buya ko tacangang batua banyak, disangkonyo berang, nyo ambiak keris di balakang, nyo cukuik lah 100 jo buya ko. Nyo hantak cukuik 100. Nyo lari lai. Nan karajo pemuda ko lain. Urang sudah nyo bunuah, urang dikubuan, beko malam nyo kali kubua, nyo talanjangan urang tu. Nyo ambiak kain kapan ko, nyo sasah, nyo jamua, nyo jua bisuak. Ko karajo pemuda ko biadab, yo. Jadi, dek buya lah maningga, lah dikubuan, malam lah bakarajo lo lah pemuda ko. Ka manalanjang buya ko dalam kubua. Nyo gali kubua sameter. Lah 2 meter buya ko dak jo basobok doh. Lah 3 meter indak jo basuo buya ko doh. Akhirnyo bagali-gali, tabukak pintu. Tabukak pintu, nampak cahayo. Masuaklah inyo ka dalam pintu ko. Bajalan-bajalan, nampak kampuang indah. Sangat indah. nampak di inyo sebuah gedung indah bertingkat, mewah. Nyo dakek gedung ko. Kironyo janjang gedung ko batingkek ka ateh. Satiok janjang ko kiri kanan, anak gadih rancak-rancak duduak. Rancak sangaik. Kiri kanan tu, sabanyak-banyak duduak. Ndak ado lawan e doh jo urang dunia ko, takah tu bana rancak. Tapi dek pemuda ko tacangang, ndak nyo caliak nan padusi ko doh, nyo naiak jo ka ateh janjang ko. Tibo di pintu, basobok kain sutra seluruh warna. Nyo bukak kain sutra. Lah sudah dibukak, nampaklah dari jauah buya ko sadang duduak mambaco kitab. Di hadapan buya ko ado hidangan makanan enak lagi bergizi. Kiri kanan buya ko ado urang padusi tukang kipeh baduo. Mangipeh buya ko. Tibo pemuda ko ikit. Buya sadang mancaliak kitab. "Buya, mokasih banyak ya," kecek buya ko. "Baa mangko tak mokasih, Buya? Untuang angku bunuah den." "Ma tu mokasih di? Kalau ndak dibunuah, bakureh ambo dulu mako ka makan. Untuang angku bunuah, ambo ko masanang ambo." "Oh, ndak itu carito doh, Buya, awak minta maaf, Buya. Awak lah talosong mambunuah Buya. Oh, ndak paralu maaf tu doh. Nan pokok aden tak tarimo kasih. Alah bisa kuah takah kini kuah. Aku lai nampak dek angku hidangan kuah sado ai. Oh, lai, apo untuak ambo, bah? Tadi di lua, lai nampak di janjang urang padusi rancak-rancak duduak. Iyo lai ado, atu saluruahnyo urang rumah ambo tu. Nan duduak tu. Iko nan mangipeh kiri kanan ko, nan manih-manih, nan rancak baduo ko, lai tahu angku ko? Anak aku urang rumah den. Iko kamar ko baratuih banyak di dalam kamar ko, ko. Satiok kamar tu lah babunyi urang rumah den tu. Lai nampak rancak ko gedung istana ko lai, aku tu deh ciek ko gua, banyak je nan lain lai." Wah, iyo. "Awak iyo namo pulang tu, Buya?" "Eh, ndak bisa doh. Ko ado pulang, iko ndak tampek angku ko doh. Ah, kalau awak pulang, awak tanyo ka Buya cieknyo. Ah, baa mangko sampai Buya takah ko? A nan Buya karajoan?" "Oh, ambo mangko takah ko baramal ambo di ateh dunia. Iyo, kalau ndak Buya aja lo ka dakek awak, awak namo pulang lo Buya, awak siko je nyo." "Iyo, sabana baraja lo angku ko?" "Iyo." Diajanyo di Buya ko. "Ah, tolong baco ko tigo kali pagi, tigo kali patang. Kalau iko diamalkan, mako takah ko lah angkau nanti di alam barzah." Manyo, "La ilaha illallah, aqta'u biha dahri. La ilaha illallah, afna biha umri. La ilaha illallah, unisu biha qabri. La ilaha illallah, alqa biha rabbi. La ilaha illallah, u'idduha likulli syai'in yajri. La ilaha illallah, arda biha rabbi." Tigo kali pagi, tigo kali patang. Insya Allah, takah tu lah nanti di alam barzah. Kok lah takah tu kito, kana bunuah urang rumah nan di dunia ko. Urang rumah di dunia lah baumua, sorang lo nyo, iko ganti baratuih. Mudo-mudo sado e. Rumah awak takah tu nyo, iko istana. Ah, kok lai baribadah awak. Tapi kalau ka indak, atu mah, ibo ati mancaliak awak mambuek umah urang nan tingga di umah. Awak mambali tampek tidua urang nan lalok jo urang rumah awak di sinan. Tapi kok lai baribadah awak, ako mah contoh. Akhirnyo diapa-apa dek pemuda ko. Lah dapek, pai lalai. Lah pai nyo bajalan tibo dakek kubua ko tamanuang. Buah buya tadi. Tibo cameh, nyo bae lari pulang. Tibo di rumah nyo ambiak aia uduak, nyo ulang-ulang kaji ko, sahinggo sampai lo pemuda ko manjadi ulama besar. Ah, itulah nan manyampaikan kaji, sahinggo dapek lo dek ambo kini. Lah dapek dek ambo tu? Lah, ah, itu nan paralu tu. Alhamdulillah. Ah, itu tu. Jadi nampaknyo awak, iyo dipikiakan iduik ka mati. Sabab nan di ateh dunia ko awak, kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sekalian yang ada di atas dunia ini musnah, yang kekal adalah zat Allah, wajah Allah yang mempunyai kemuliaan dan keagungan. Kemudian, untuak tahu ka Allah, yo baguru awak. Harus ado baguru. Jan sampai awak lapeh patalian jo guru. Sabab awak ko dituntuik untuak sampai kapado Allah. Iyo tu, kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kapado Allah, jika engkau tidak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah, orang tu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Sia tu? Guru. Ado dulu seorang murid, inyo nandak manyubarang batang aia. Inyo baco la ilaha illallah. Inyo imbau Allah dulu. Allah, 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 Allah. Bajalan jo taruih. Allah, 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 Allah. Sahinggo tabanam, tenggelam, basah. Ndak bisa lapeh ka subarang doh. Babaliak nyo baliak. Nyo baco Allah, Allah, tabanam dalam aia. Ah, tibo di lua, nyo imbau buya ko lai, guru ko. Buya, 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 buya. Nyo jalan-jalan. Buya, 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 buya. Lah ndak bara lamo buya nyo nyalangkan mato. Kironyo lah tibo di subarang. Eh, hebat lo buya lai daripado Tuhan. Aku kecek. Ambo imbau Allah, Allah, Allah. Tabanam bo. Ambo imbau buya. Buya, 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 buya. Ah. Sungguah lapeh sabaliak. Sainggo kacau pangana murik ko. Nyo tamui buya. Buya. Iyo. A kaba? Hebat lo buya daripado Tuhan lai. Eh! A nan basabuik ko? Kecek buya ko. Ambo nan mambuktian buya. Bukti baa? Ambo ka manyubarang batang aia. Ambo imbau Allah, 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 Allah. Tapadam ko. Ndak bisa lapeh ka subarang doh. Sudah tu pulang baliak, ambo imbau buya. Buya, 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 buya. Kironyo lapeh ka subaliak ndak ado tabanam doh. Barati hebat lo buya daripado Allah ko lai. Ndeh, ndak. Indak itu mukasuik. Baa mangko tenggelam angkau manyabuik namo Allah, karano angkau alun tahu dek Allah tu lai. Baa mangko salamaik angkau manyabuik namo buya, karano angkau tahu dek buya baru. Dari di buya angkau tahu baru, alah salamaik angkau nak, apolagi jo Allah tu bana angkau tahu. Jadi takah tu kiro buya, iyo, karano angkau tahu dek buya baru. Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah engkau sampai kepada Allah. Jika engkau ndak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah. Orang tu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Dek buya angkau tahu baru nak, buya ko lah memperkenankan engkau kepada Allah. Alah salamaik angkau, apolagi jo Allah tu bana angkau tahu. Ah, bukan buya santiang daripado Allah, indak. Lai batolong baru memperkenankan engkau jo Allah, lah salamaik angkau nak. Apolagi angkau bana nan tahu jo Allah tu. Ah, barati indak mungkin bajalan leh, mungkin amuah tabang. Ah, kan itu ah. Ah, jadi, di siko nah pantiangnyo awak baguru. Kalau ndak baguru, awak ndak tahu awak dek Allah lah. Ndak tahu awak dek Nabi dah, kan iyo dah. Sabab Nabi kan ndak panah bacaramah kamari dah. Lai panah awak basuo jo Nabi? Dek guru lah awak tahu, mako tahu awak dek Allah, tahu dek Rasulullah.